bikagorana reka rero ngende ku muntu maze mpamagare Arno amashyi menshi kuri Arno yamefuse look in VIP kuva kera ubu tasegura sana naraye ukana kwa kumenye yana mu boss kubera uyu Arno ucyo cyose indike ya gatatu ubu baracari show wa kabiri Florian Fabricaneza ugeje sari indike ya kabiri amagame sarayazi ku mutwe ubu bari mu woge twajyamo nzaba yakori niba simari yaje abantu twatumiye ukakano kanya kubera amadutete kamukaza cicone sawa sawa uwanyuma ariko atari uwanyuma elo amasimesikirelo duhuye twararimbye indirimbo tugira tubaririmbire amajwi arinjiranamo ubwo rukundo Yesu yabivye muri twebwe rwatumye dufatana twari turirimbye
muri iki gikorwa. Imyaka 15 isigura ubwizigirwa bw'Imana. Nimba ibintu tutabivuyemo nuko arivyo vyatugize abantu. Nimba tutahevye kuba mu kirimba tutazira umwami w'abami nuko arivyo vyatugize abo tubu. Kera twari abana byitwa ko turiko turakura, ariko ni kubwa Kristo. Nashaka kuvuga ikintu nabonye abajene bakiri bato. Nagomba kubatura kumugisha twarose. Nagomba kubavuga ko amajambo y'umugisha. Redemption mwayibonye turi bato. Natwe no musi twabonye abo turuta. Ndabatuye koko muri twebwe bo muri kazoza. N'izina rya Yesu. Nimuzova kuri Kristo, nimuzova kuri Kristo, muzova imbere ya Kristo. Imyaka yose muzova ibitangaza, muzova akarere keza, muzova ibitangaza abantu bazobigirako. N'izina rya Yesu. Ntabona ari muri kino kibanza yakiriye Kristo. Azosubira inyuma ukundi. Hariho umuntu ngana atarakira Yesu. Hariho umuntu atarakira Yesu. Nturetse uyu mwaka utamwakiriye. Nturetse uyu mwaka utamwakiriye. Ndabigusaba. Ndanakwinginze. Nturetse uyu mwaka utamwakiriye. Yesu agira neza. Naba uri uruhande yawe ugenda asa neza. Naba abandi ugenda basa neza. Ni kubera Kristo. Nawe ugira kugiza abakuri. Ni Kristo wenyine. Niwe wenyine dushobora kuvuga. Kuko ari we yatugize aba. Hariho urashaka kumwakira. Tunyarutse hariho urashaka kumwakira. Imana ishimwe. Hariho urashaka kumwakira. Tunyarutse hariho urashaka kumwakira. Hariho urashaka kumwakira. Ariyabona ariko ndabona Imana ishimwe. Imana ishimwe cyane. Hariho Imana ishimwe. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Ndabasaba abari ngaha bamwakiriye mufashe dusubire muri amajambo tubafashe. Sibyo? Iyo nsinzi naho konseri yo cishaka igahera. Iyo nsinzi twamenye Kristo ko mu bwami bw'Imana hinjira umwe naho konseri cishaka igahera. Ibi nivyo twe dushaka. Nico bituma tubaho, nico bituma ari ijwi rivuga ivyo gucungurwa, redemption voice. Ndasaba dusubire ko tubafashe. Sibyo? Mwami Yesu, ndakwakiriye nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwanje. Kuva uno munsi sinjiganza ariko ni wewe unganza. Kuva uno munsi ndaguhaye ubuzima bwanje, ndakugize umwami n'umukiza w'ubugingo bwanje. Twese tuti amen.
amashyi